ahavar amei Langmili Moja atum pen Paklangso number 2 along kep angdeng Vophong Rongker kapangcheng. Nagaland pen Naga atum Hatoka havar along longle nangkacheraiji aphan kapo-i. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong aru isi arni arve thi-oji, Meteorological pen pamunthi. Kardom, adap abirta along pen neli Junali Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. Aningkanvang ason thakthaksi piningkan lethot ta Nilip Nihang havar amei Langmili Moja atum patirpi ponsi kep angdeng Vophong Rongker piningkan abahang Paklangso number 2 along Jangmi niphai 29 arni, arni kangsam apor pen kapangcheng pon abirta pherangke Anon Terang pen birta nangpale. Bokajan Sub Division keparlo angkang moja pho do, lake Borjan Moja, Borpathar Moja, Purba Moja, Nilip Moja lapen Duarbagori Moja. La moja pho rong asar lapen klembang atum aphan kedeng pon pado. Jangmi niphai 30 arni adap apor pen karkli kardom karding asai cheng ponpo. Lasi Bokajan Sub Division angkang kedo Karbi aron barim kekroi arat atum rong asar pen chenglok akaprek akaprek amoja arat atum anta kachetongdunpet pen ardi kepidunji aphan Nilip Nihang ahavar amei, ameiphu Bensing Timung lapen chunbang Kensing Rongpi atum pen pherangke aphan than pachini. 30 arni moja pho pen Vophong Rongker karkli, non aphoi ke Langmili Moja Sar Ramsing Timung, Vophong asar ahemsi bohachaklo, lasi Paklangso number 2, lapen ke la moja pho keparlo arat atum do-an ta penap nangchetongdunpetji aphan, kadokave aphan ta neli chiningri. Karbi Anglong Hatoka havar along kedamtang 1998 aningkan Dorsing Ronghang pu amonit Nane pen vangsi Naga atum pen rong asar Ramson Rongphar lapen halabangso ahavar arat atum aphan chomosoi si rubber katiki rapetji aphan pura longle bigha 200 an keklemji aphan kachedon alo along ridak chepi seroilo. Lo chetokdet pen rubber arong nang-elo, bonta arong thi-et ajok puthot alangtum pen segun arong nang-e thulo. Penang ajak keding aphi non ke Naga atum kacheplang thudet, SGB duplicate signature lapen stamp thengvo-i si bigha 200 alongle alar bigha 200 pinchongdetlo. Lapen halaso ahut atangka kachepi pajir ave. Bonta rubber katiki rapetji aphan si lo chetok chot pusi ridak kachepi atum pen lamthe jai. SGB Baburam Rongphar pen laso aputhak thangta kachinidunde lapen ridak pidun longle puta birta pen Karbi Anglong arat aphan kepaklar lapen kevangthuji arni labangso alongle chet ta papi longle puta Rongphar asangho pen lamthe kejai pado. Labangso lamthe arjulongsi Jangmi niphai 27 arni Delai KSA ameiphu Nobin Rongpi lapen chunbang Bikram Kro atum pen kahumri dam ahut KSA Hidipi aro, KSA Sangtilangso lapen KSA Rongkuli aro atum damsi tarlip damlo. Lapen rong rup asar atum pen chingvai linsi labangso alongle jongsi alangtum mate Naga atum nangkacherai bor-iji aphan vanglote KSA atum pen karjapdunji puta ning pathetekang. To alanglitum along nanghumrilo, lasi alanglitum pen pini klardak vaidak alam longponlo. Ahokpet ke labangso alongle ke alanglitum pi longle, lapen jor longle. Halabangso Nagaland asor mate Naga atumsi alanglitum agreement duplicate selamsi lapen seal kadokave duplicate selamsi SGB a-signature chonghusi alanglitum jongjungsi labangso signature kuri lapen duplicate agreement kaselam pusi pini klardak pen longlo lapen alanglitum sitame labangso a-Karbi Anglong alongle mate labangso chiri 200 alongle sitame alanglitum Naga arideng padam longle mate Nagaland arideng padam longle pusi alanglitum ta chechaklo lapen labangso alongle along jongsi kevangji lang arni pen sitame Nagaland asor labangso alongle nangkethi aphan mate nangkacherai aphan kabor-i pulo tangte alanglitum sitame itum KSA lapen rong arat chingrupet pen labangso alongle kachekhangji aphan nelitum bor-i ponpo. Aru isi arni Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along arve the-oji pusi Guwahati Meteorological Saikam pen kamunthi mek alam pachetak pon. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along aru isi arni arve kejang the-oji pusi Guwahati Meteorological Saikam pen munthi dam. Halapu Jangmi 30 arni Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong along tomon kejap 34 an KMPH an doji lapen tomon arve kethe anparta sining kangder kabirlak doji. Laso alam Guwahati along kedo botor bokan kelang saikam mate India Meteorological pensi pachetang. Non malomso apor aphan birta amung tonpon ik sinang. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo pi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Hamren thana keparlo Nongjirong Nepali arong along Robinson Timung aphan nopak pen bangkethom atum katengkheng pusi nelitum pherangke KAT News asai hem along birta nangpale. West Karbi Anglong Hamren thana keparlo Nongjirong Nepali arong along Robinson Timung aphan nopak pen katengkheng alam pen non malom West Karbi Anglong lapen Meghalaya japet jahoi along erset rungset atomon japbom asonsi theklong. Areng ahu keso asarbura mate Tapat Timung arong amekar Edwinson Timung laso alam ke aphuthak Hamren along Jangmi 29 arni lamhoi mate FIR kipi ateng ke Robinson Timung rit pen hem kachevang ahutsi Nongjirong Nepali arong along akesung pen chetonglo. Areng keso ariso rit pen hem kachevang ahut Nongjirong Nepali arong tin parpet mate Borson, Sonsatep, Chen Setung mate Elvinson lapen Tram Tarliang bangkethom biri mongrap rui sinang pu Robinson Timung aphan khangdunsi bangkethom ariso angno kele pen Timung aphan nopak pensi ari amoi akeng aphang haihui adim chorlutlutsi apran karmutji aphan sai langno klemlo. Prapjin pen adai mate apap kedo abang kethom aphan nep ingnang nangji, paphoprat nangji puta FIR alo pen kehang pado. Katengkheng atum chomang pusi kesung kepho ahem asor pherangke atum aphan than pachini. Lake atumi arni angsam baji throk apor si pholo, lasi sai atiki dam hidi kachelang dam ahutsi hadak chomang atum pen bang kethom phli achomang nomen chetong amatsi duma mong sinang pu kachehang amat hadak duma kemong unbom ahutsi labangso oso aphan chomang atum nopak pen attack mate nopak pen thulo. Lasi thulo, lasi labangso oso amek kar-om tik ahut lake ha penang an kilometer ebeng bak an katsi bang ahem chepachong damlo, lasi hadak pensi puthot Tapat asor aphan khobor chipisi Tapat asorsi abang akum mante labangso keso abang aphan longdamlo. Lasi tove ajo Tapat pen baji 78 apor Tapat pen vansi dak puthot Hamren Civil Hospital along baji 10 aporsi nangpalelo. Lasi non doctor atumsi. Aphrang pen mane Tapat lapen Nongjirong Karbi hian angbong kopine kachebohong kachelang sela lason pine alam nangli chinidun ma? Neli lapu details lapu kechinidun thaithe. Setame aningkan pen ningkan lapuson kacharvo lason apran acharmut lason dodo, ningkan kethom phli pen ephong lason ke thekdun longlo. Kopi aputhaklo lason kedokok eti ke? Lapuson kedokok mane la border pu alam pathelok pen koson ne latum khei alam si lason nangdokok bon pusi neli chinidam he. Dhentaghat, Dhenta Ingti arong lapen Bini Hanse pen Samelangso kacheleng atovar patangte si a-contractor atum taka jopanglim joi pusi rong arat atum pen akoi kipipon abirta non hetjong pherangke Rostom Tokbi pen KAT News asahem along birta nangpale. Langhin constituency keparlo angkang Dhentaghat along kedamtang 2016 aningkan pen tovar kaselam asai kedengponji aphan MLA scheme pen tangka sika lakh 14 panongponlo. Sitame contractor atum asapso adak selamponchot amat klemkledet lapen sai keklempon nangji atangka anta chopanglimdetlo pusi rong arat atum pen akoi pipon. Lasi prapjin pen local MAC mate EM lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM kejalin Team Karbi Anglong atum bangso adim along nanglangvek nangji puta rong arat atum pen kachiningri pado. Dhentaghat to Samelangso via Kramsa Gaon. Laso atovar abangke non het pen kalilo. Ho ASDC asorkar adin ahut la black topping ji pu la metal nangthoklo, ajahak ajoke 2 kut an thoklo, ajahak ajoke 1 kut sand gravel thoklo, la amat ingtonkoklo. Laso pen Congress asorkar adin nanglelo, anke laso pen ke ingtonkoklo. Anke la non asorkar adin ahut abang ta kalilang, laso kalilang. Mane hala Congress asorkar adin ahut inut a-contractor Abhijit Ronghang pu sand gravel, heavy sand gravel pu Dhentaghat to Samelangso. Anke la amount abangke 14 lakhs 84,000. Laso abangke laso atovar ke nangthok thepinlo. Akam abang klemkledet. Akam abang klemkledet. Division ke? Division ke Bokolia lo, mane sub division ke Samelangso lo, laso atovar under ke Samelangso sub division. Oh, ko-an kilometer do ne? A kilometer abangke Dhentaghat to Samelangso an ke 6 kilometer doji. Sami akam abang nangklemkledetlo. Arong amen ke? Arong amen abangke ke Phocheng ke Dhenta Ingti lo, Bini Hanse, ke Plongkro, ke Plengtuso, ke hala Bororong, Ghumkuri, ke Kramsa. Ko-an ba distance dopo ini la, so, sand level aphrang nangle apot? Aphrang nangle ke, ko-an lo 2 kilometer ne dopo, dui aro. La hadak lo 2 hala. Kilometer. 2 kilometer. Samelangso an lo la ke ba hiri ko pulo hala Dhenta Rong. Dhenta Rong pen up to Samelangso. An lo distance abangke mane ko-an lo ho. Team Karbi Anglong pu tame netum anat ke vang masi vangve. Pen netum lapu anat ke EM pu do pu tame EM pu tame aniji mata chevang vang pu tame laso atovar ke no ke alangli mata chini. Komat EM lo dak ke ini? EM ke Toren Brahma lo. Oh, la. Oh, komantu ne Congress ta alangli dolo sitame laso atovar aphan kan important ne. Kopi jol ne Karbi aphan nangpangkrevi asonsi dokoklo. Ladak kedo Karbi arat atum kacheleng aphan kesung thektik athe laso atovar henlo chojor cholang hithi borwa school asomar atum kedam kevang lapen keso ke-un-e ahut kachepon kachevan. Barla apor ahut ason ke kedam kevang aphan kasiksak thektik puta rat atum pen pachini. Anparta Dhenta Ingti arong pen Samelangso Langhin MAC keparlo angkang along Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethek keding atum pini anta kahumri damde pinlang puta rat atum pen pachini ponthu. Lasi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong angkang prekjam adim along Karbi Anglong Autonomous Council CEM kahumri dam ason thakthaksi ladak ta kahumri asonte mesenji pusi rong arat atum pen kachiningri pado. Adap abirta abangke lapu-an si kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.